Gelde 2 bosóror Covidor oba hótom óibar rastat ebaror ruzar borkotta mac cúru ór. Ar híballa hár Rohingyare Azadi TVr timor torfóttu Ramadan Mubarak. Añára acá gorír ebaror ruzare tuáñra agor dhoilla mili zuli ar kúci hácir sáte guzariba, ar fúañti fúañti ibadotore cámil rakíba.